Раҫҫейре 2019-мӗш ҫултанпа ҫӗршыв президенчӗ таварсене QR-кодпа паллӑ туса сутлӑха кӑларма хушнӑ. Маркировка туни саккуна пӑсса производство ӗҫне йӗркелекенсене ура хурӗ. Ятарлӑ тӗрӗс паллӑ хутлампа усӑ курса пӗрлехи электронлӑ тытӑма кӗртнӗ кашни тавара кам, хӑҫан кӑларнине тата унпа хӑҫанччен усӑ курмаллине пӗлме пулать. Ҫак ҫӗнӗлӗхе Чӑваш Енри предприятисем мӗнлерех йышӑннӑ-ха? Пластмасс е кӗленче савӑта шыв тултарса сутакан республикӑри 18 компани тата сӗт-турӑх кӑларакан 11 предприяти маркировка тытӑмӗн пӗрремӗш тапхӑрне вӗҫленӗ. Ҫӗнӗлӗх, паллах, пурне те шиклентерет. Ҫапах та куҫ хӑрать те ал тӑвать тенӗ пек кӑҫалхи пуш уйӑхӗнчен шыва паллӑ туса сутлӑха кӑларма пуҫланӑ. Питӗ лайӑх пирӗн ӗҫ. Мана питӗ килӗшет кунта. Коллектив пирӗн лайӑх. Производствӑра эпир питӗ нумай бутылка кӑларатпӑр. Пӗр сменӑра эпир 20, 20 пин бутылка кӑларатпӑр. Конвейер ҫинчи шыв савӑчӗсене ятарлӑ хутпа ҫыпӑҫтараҫҫӗ. Вӗсене электронлӑ тытӑма тӳрех кӗртсе пыраҫҫӗ. Талӑкри мӗнпур информаци тӗп модульте упранать. Унтан сервера куҫать, кайран тӗрӗс паллӑ мобильлӗ хутлама. Авӑн уйӑхӗнчен республикӑри юр-вар кӑларакан предприятисен те маркировка тытӑмне кӗме тӳр килнӗ. Етӗрнери заводӑн ҫак ӗҫе пурнӑҫлама 20 миллион тенкӗ ытла тӑкакланма тивнӗ. Маркировкӑн кашни QR-кочӗ хӑйӗн хакне тӑрать. Вӑл ҫав хакӗ ҫавах себестоимостьа закладывается. Пур QR-код хакӗ 60 пус тухать НДСпа. Тата унсӑр пуҫне оборудовани пирӗн 22 миллионлӑх кайса ларчӗ. Наладки 2 миллион ҫурӑ тепре кайрӗ. Вӑл веҫех себестоимость ҫине кайран палӑрать. Республикӑри предприятисене ҫак ҫӗнӗлӗхе хута яма пулӑшас тӗллевпе патшалӑх кирлӗ оборудованине туяннӑшӑн 30 процентне каялла тавӑрса парать. Етӗрнери предприяти кӗҫех 6 миллион тенкӗ ытларах илме пултарӗ. Документсене хатӗрленӗ. 2024 ҫулччен промышленноҫри мӗнпур предприятин ҫак тытӑма хута ямалла пулӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Сергей Емельянов.